Selamat bergabung di tim Yamaha ya. Saya di sini sebagai senior kamu, berkewajiban lah saya untuk membimbing kamu kan. Satu aja pesan saya sama kamu. Tolong besok jangan ditikung saya ya. Memang ditikung itu pedih gitu. Paham kamu kan? Iya bang, saya sering ditikung sama teman-teman bang, kepikiran terus sama saya Iya, bang. iya, iya, iya. No problem, it's okay aja sebenarnya. Nggak usah dipikirkan pula kan.